markasira identidades wakichäwimpi sarataki puriñäni. Sapürjamawa irptirinakaru, jila kullakanakaru, wakichäwir katuqt'äwixa utjaraki, kunaymani amtanakatwa jichhakamaxa aruskipäwinakaxa utjawayxaraki. Ukhamäpinwa, aka alwankasirxa Vicepresidencia del Estado Plurinacional de Bolivia tuqitpachawa mä jilataxa purt'aniraki, kunatix jupanakaxa payiri Encuentro Plurinacional de Intelectuales jach'a jikthaptawa wakt'ayawayapxaraki, jutiri mayo, llamayu phaxsirwa apawayapxarakini. Uka tuqitwa jumanakar jawillt'awayapxatam, kuna amtampis wakt'ayasiwayatayna, uka tuqit ukhamaxa aruskipt'añäni. Jiwasax sapxatasiwa jilata Venecio Quispe, jupaxa director general aka de Relacionamiento Social e Institucional aka Vicepresidencia tuqinwa jupaxa irptaskaraki. Jilata Venecio, kamisakïpxamaki, aruntasiñäni, aka alwankasina identidades wakichäwiwa uñtasinipki jila kullakanakaxa. Waliki jilata Edwin, mä suma aruntäwi jumataki, ukhamaraki qawqhanitixa jilanaka, kullakanaka, aymara aru parlasiri marka jumanakarusa arunt'atäpxaraktawa. Jallallakïpanay jilata Venecio, walikput purt'antax sasina juparusa katuqañäni. Jichhakucha, aka jikthaptäwita yatiyañäni markachirinakaru, kuna amtampis wakt'ayasiwayi, kunatsa aka Encuentro de Plurinacional de Intelectuales, Reflexiones desde nuestras raíces sasina amtax wakt'ayasiwayi, jilata Venecio. Bueno, waliki jilata Edwin, akhamawa, ¿no? Aka Bolivia markanxa y mundpachanxa, jaqinakax janiw parlasiñ yatxtanti, janiw ist'asiñ yatxtanti, tuqisiñak yatxtana, ¿no? Kunapachatix jumax nayat sipan mayja arsütaxa, entonces nayaxa kax enemigoxaw, ukhamak sjamaxa, ¿no? Política tuqinxa, juk'ampi ukaxa, ¿no? Tuqisiña, jisk'achasiña, k'arinaka parlasiña, ukhamawa, ¿no? Entonces, ukat, ukhamach ukaxa, janiw jiwasax mä thakhiki thakhinchksnati. Nuwasiñarukiw saraskañäni. Entonces, uka amuyunwa amuyt'ata jilata Edwin, aka Vicepresidencia, ukhamaraki Defensoría del Pueblo, Universidad Mayor de San Andrés, Universidad Pública del Alto, Universidades Indígenas de Bolivia, ukhamaraki organizaciones sociales, jupanakampi wakicht'ayata aka mä jikthaptäwi, mä tantachasiwi. Kunataki, aruskipasiñataki, amuyjipañataki. Utjaniwa walja mesanaka, por ejemplo, ¿no? Entonces, uka mesanakaruxa amuyunak apanipxaspa jilanakaxa, kullakanakaxa. A ver, khawkhimas jakastan aka economía uksa tuqinxa, política uksa tuqinxa, khawkhimas jakastan, democracia saxa, khawkhimaskisa, organizacionanakasas, khawkhimas sarantaski. Entonces, amuyunak apansna, amuyunakamp parlasna, ist'asna. Ukaru castellan arun sistanxa, dialogar para construir. Aymar arun sistanwa, aruskipasipxañäni, ukkhakiwa mä thakhi thakhinchañänixa, taqinitaki. Jan aruskipaskañän ukaxa, janiw thakhinchkañäniti. Maynik amuyunakap apxatañ munani, munañanakap apxatañ munanixa, janiwa taqinitaki thakhi ni Bolivia marksa markachañäniti. Entonces, ukatwa wakt'ayata aka segundo Encuentro Plurinacional de Intelectuales, aka mayo phaxsinwa, aka wakicht'äwixa apasini 16, 17, 18 de mayo, Universidad Mayor de San Andrés uksa tuqina, jilata Edwin. Jallallakïpanay jilata Venecio, ukhamatwa jupanakaxa aka jach'a jikthaptäwi ch'amanchasipkaraki, payiri jikthaptäwixiwa, jichhakamaxa aka, kunatixa Encuentro de Plurinacional de Intelectuales, uka tuqinwa wali yatxatata markachirinakaxa amuykipawayapxani, niyaw sawaystu kunaymani universidades públicas tuqin irptirinakampi, organizaciones sociales utt'awinakampiw ch'amanchawayata sasina. Jilata Venecio, jumanakaxa Reflexiones desde nuestras raíces, uka tuqitwa amuykipawayapxata, uka tuqiwa jumanakaxa aka jikthaptäwi sutinchawayapxarakta. Kunja wakiskirisa aka raíces sistanwa, jiwaspacha, jiwaspach sarnaqäwisaxa kunakanxa yäqataskiti, chhaqtirjamacha, markachirinakax uka tuqit kunjamaksa amuyt'asipki, jilata Venecio. A ver, aka Constitución Política del Estado ukanxa, wali sum arst'awayix preámbulo ukanxa, ¿no? Jaytanukxañasaw siwa aka Estado colonial racista. Ukhamarakiw jaytanukxañasa aka Estado patriarcal, republicano, liberal, neoliberal. Entonces, jaytanukxasinsti, jiwaspachpawa Machaqa Bolivia utt'ayasxañasa. Estado plurinacional en el horizonte del vivir bien, ukham sasaw arsti. Entonces, janiw jiwasaxa turkakipkañäniti aka anqa markat amuyunakax jutkixa, machismo, racismo, mercantilismo, individualismo, egoísmo, ukanakax jutkixa, janiw ukanak turkakipkañäniti pachpa amuyupampi. Entonces, ukatwa sata sarawisat, achilanakasan sarawipat pachpa amuyt'añäni, kunata. Achilanakasaxa amuyt'anwa suma jakasiñataki, jani t'aqhisiyañataki. Porque khä Europa chiqat amuyunakax jutkixa, ukaxa jutiwa para la dominación, para la explotación, ukham sistan castellano aruna. Kunatakis ukax jutixa, apnaqañataki, jaqinak jachsuyañataki, t'aqhisiyañataki, uka kasta amuyunakawa. Machismoxa mamanakar t'aqhisiyañataki, racismoxa jiwas jaqinakaru t'aqhisiyañataki. Mercantilismoxa khitinakatix menos qullqinïkapxi ukanakar t'aqhisiyañataki. Entonces, uka jakaw turkakipañ munstanx ukaxa, achilanakasan amuyunakapa uñstayañäni. Uksatpach kunata, ya, janiwa aymarat uka laykuki, jan ukaxa achilanakasaxa amuyunakapaxa suma jakasiñasataki amuyunakanwa. Ukhamay. Taqinina, Pachamamampi suma jakasiñasataki, markanakampisa suma jakasiñasataki, ukhama amuyt'atanwa. Entonces, uksatpach amuyt'añäni aka jan suma marka turkakipañataki y suma qamaña thakhinchañataki. Ukatwa ukham sata, sarawisatpach amuyt'añäni, ukham sata jilata Edwin. Walikiw, walik jawsapuniw jilata Merecio, ukhamat uka jupanakax uka tuqitxa amuykipawayapxarakini, kunjamaspachasa, kunakanxa saräwinakasax yäqataskiti, arsüwinakasasa, lup'iwinakasasa, kunjamasa ch'amanchasiski, kunjamasa sartayasiski, uka tuqitwa lup'ikipawayapxarakini, ukhamaxa marka markachirinaka purt'apxañäni Universidad Mayor de San Andrés tuqinaw jupanakaxa, jutiri 16 uruta 18 urukama mayo, llamayu phaxsinxa jikthaptawayapxarakini. Ukhamaxa, uka tuqitxa jiwaspach amuykipt'asiña, jiwaspacha uñakipasiña, uka tuqisa wali wakiskiriwni, uka tuqinxa jikthaptäwix sasinsa jawillt'atäpxaraktawa. Jilata Merecio, aka mesas de trabajo sasinaw sawayta, kunantanak tuqisa amuykipäwix utjawayani, kunak tuqis aruskipawayapxani, arst'irinakas kawkhatpachas purt'anipxani. A ver, utjaniwa 90 mesas de trabajo, ¿no? Ukankiw, por ejemplo, política, Estado y democracia, economía, tierra y territorio, madre tierra, cultura, identidad, educación e idioma, historia y cosmovisión, epistemología, conocimientos y saberes, pluralismo jurídico e igualdad jerárquica, geopolítica y geopolítica en el orden mundial, tecnologías de información y comunicación, ukhamaraki derechos humanos. Qhawqha jilanakatixa, kullakanakatixa, amuyunak qillqant'aniñ munaptaxa, uka amuyunak qillqant'at apanipxam. 7 laphi, jan ukas 12 laphi, ¿no? Ukham, siete páginas mínimo o máximo 12 páginas. Qillqant'anipxam. Jilanak kullakanak jumanakax amuyunak jan qillqant'aniñ pachax jan utjxanitixa, jutapxam arunakampi, amuyunakampi jutapxam. Jiwaskam aruskipasipxañäni, ukkhakiwa thakhinchañäni, kunakast marksa wawanakaru, allchhinakaru jaytañ muntan. Wawanakax kamsañsa, kamsapxanis jiwasanakatxa. Tatanakaxaxa, awichunakaxaxa, sum ch'amt'awayapxix akham suma mark jaytañatak sapxaniti, jan ukaxa tatanakaxax janiw wal lurapxiti, ukatwa nayax t'aqhistxa akham sapxanicha. Entonces, ukatwa jilata Edwin aka kasta jikthaptäwinakaxa wali suma importante. Aruskipasiñäni, ukkhakiwa thakhinchañäni, pero jichhürunakanxa nuwasiñak munasktan. Janiw amuyunak ch'axwayktanti, janiw arunak ch'axwayktanti, jan ukaxa intereses personales. Nayakiw nayañ munta, jumakiw jumañ munta, entonces, jumamp nayamp nuwasisktan, nuwasiñatakixa, nayax jumaru tuqima, jumax nayaru jisk'achitata, ukakiw nuwasiñanakax jichhürunakanxa. Entonces, ukatwa sata amuyunak parlasiñäni, arunak parlasiñäni. Aka tantachasiwinxa, aymaras, quechuas, intelectuales, kunas mä intelectualax, jilata Edwin? Mä intelectualaxa amuyt'ir jilanaka, janiw profesionales satäkiti. Amuyt'ir jilanaka, amuyt'ir kullakanaka, jutant'anipxam akaru. Uka amuyunak apanipxataxa, uka qillqant'atäniwa mä memoria, mä memoriaw mistuni akatxa, ukhamarakiw mistuni conclusiones. Uka conclusiones ukaxa sapa autoridades ukanakaruw apayañäni. Janiw faciläkanit, jilata Edwin, turkakipañaxa, ¿no? Aka suma qamaña, suma qamaña, Pachamamampis suma qamañ sasaw parlastan, pero aka p'iqinxay amuyunakax utjixa. Ya, Pachamamar jisk'achaña, maynik mayniñ munaña, uka machismo, racismo, uka amuyunakas, pero turkakipañaxa janiw 10 marana ni 50 maran jikikiptaykañäniti. Jan ukasti es tema de generaciones. Entonces, ukatwa jiwasanakatix jan amuykipt'añänixa, jan parlaskañänixa, janiw sarantkañäniti. Ukanikwa pataleaskañäni, jilata Edwin, ukatwa wasitata invitt'apxsma, jutant'anipxam jilas kullakas, amuyt'ir jilanaka, amuyt'ir kullakanaka, pankanaksa qillqant'awayan, amuyunak qillqant'anipxam, aka nueve mesas de trabajo ukanakana, aka amuyunakaxa amuyjipasiskani, jilata Edwin. Jallallakipxaray, jilata Merecio, ukhamaxa jawillt'atapxtawa, niyaw ist'awayapxta jilata arunakapsa, ukhamaxa uka amtanakarjam purt'awayapxañäni, wali wakiskiriw jiwasarakasana, jiwasarakana saräwinakasa, amtanakasa uñt'ayaña, mayllura suyunakanxa amuyt'iri, lup'iri jilanakax utjaskchixaya, ukhamaxa uka tuqir arst'asirisa purt'awayapxarakismaw. Jilata Merecio, castellano aruta niya tukuyxañataki jawillt'awayarakiñäni. Bueno, queremos invitar a todos los hermanos y a todas las hermanas a este segundo encuentro plurinacional de intelectuales que está organizado por la Vicepresidencia, la Universidad Mayor de San Andrés, la Universidad Pública del Alto, la Defensoría del Pueblo, las organizaciones sociales de nuestro país, que se realizará el 16, 17 y 18 de mayo en la Universidad Mayor de San Andrés. Los hermanos y las hermanas que quieran participar con una ponencia pueden hacerlo en las nueve mesas de trabajo, y quienes no tengan tiempito para escribir la ponencia, también puedan hacerlo con la palabra, con la voz. Todas las conclusiones, las memorias, los artículos serán recogidos en una memoria y las conclusiones serán compartidas con el público general en toda Bolivia. Solo si el pueblo, estimado Edwin, dialogamos, discutimos, debatimos, vamos a poder construir una patria para todos. Si nosotros no dialogamos, vamos a seguir confrontándonos. Y la confrontación no construye, solo destruye, hermano. Si queremos construir un horizonte en común, tenemos que dialogar, tenemos que aprender a escucharnos entre corrientes diferentes, entre pueblos diferentes, entre posiciones teóricas diferentes. Solo así construiremos la Bolivia que queremos dejar a nuestros hijos y a nuestros nietos. Jallalla, jilata Merecio. Aruskipt'asipxañanakasipunirakispaw sasinsa, uka jach'a arsuwisa utjarakchixaya jiwas taypinxa. Uka amtarjamasa sarantawayapxañäni aka jach'a jikthaptäwir sasinsa, jumanakaru jawillt'anitapxaraktaw. Ukham urunakampi aka wakichäw tukuyañäni, nanakampixa yaqha urukamaya. Jikisiñkama.